Halo, selamat pagi teman-teman. Aku mau tunjukkan minuman yang menyehatkan. Ketika aku batuk udah 3 minggu nggak sembuh-sembuh, sudah 2 kali untuk pergi ke klinik nggak sembuh sampai obatnya habis. Ya, nah kata istriku suruh minum air panas dicampur dengan pare. Nah ini seperti di gelas ini. Parenya tuh dipotong, ya. Tapi seharusnya itu bijinya dibuang. Ya ini tadi bijinya nggak dibuang. Jadi setelah minum ini 1 gelas, ya terasa enak. Aku minum lagi 2 gelas. Tapi airnya air panas ya. Seharusnya direndam seperti ini. Ya direndam. Nah, jadi warnanya kayak gini dia. Udah direndam, udah bisa diminum aja, ya minum waktu hangat-hangat. Tapi waktu mendidih ngerendamnya pas airnya mendidih, ya dituang gini, ya, tuang pakai air panas, nanti kalau udah bisa diminum. Itu batuk, pilek, kepala pening, ya itu sembuh dengan ini. Luar biasa. Jadi ini saya bagikan, semoga bermanfaat. Terima kasih. Ini pare namanya. Cukup 1 potong aja, potongan kecil. Ya direndam dicor pakai air panas mendidih. Setelah itu udah bisa diminum, waktu hangat-hangat minum, dan itu akan menyehatkan batuk, pening, ya kepala pusing, pilek, ya itu sembuh. Amin.